hecho ruinas. La depresión me enterraba mientras fingía sonrisas. Cuando la química pierde todas las guerras posibles, aparecen otros caminos que parecen invisibles. Batas blancas, luces frías, el silencio de un quirófano, miradas que ya conocen el peso del ser humano. Un psiquiatra da el visto bueno, otro revisa el historial, como si el dolor pudiera resumirse en un informe oficial. Llega el anestesista, un pinchazo en el brazo, una máscara cubriéndome la cara. Buenas noches, y el mundo desaparece sin pedir permiso. No siento la corriente, no escucho la máquina, no veo cómo el cerebro pelea consigo mismo. Solo despierto media hora después, con la mandíbula cansada y una presión golpeándome la cabeza. Después entendí por qué aquel protector entre los dientes. La electricidad no entiende de delicadezas. Los músculos aprietan con una fuerza que no negocia, como si el cuerpo quisiera romper el miedo a mordiscos. La memoria empieza a llenarse de agujeros, nombres que se escapan, conversaciones que nunca regresan, días completos convertidos en humo. No sabes si los viviste o si alguien te los contó después. Algunos dicen que olvidar es una bendición. Yo aprendí que también puede doler cuando desaparecen pedazos de quien fuiste, porque no solo se marchan los traumas, también se esconden abrazos, risas, rostros y pequeños instantes que nunca volverán. Pero también vi personas volver del abismo, vi ojos apagados recuperar el brillo, vi cuerpos que llevaban años derrotados levantarse otra vez contra la enfermedad. No es una tortura de películas antiguas, no es un castigo, es una herramienta extrema. Cuando el sufrimiento ya no deja respirar, cuando la muerte parece hablar más alto que la esperanza y los medicamentos ya no encuentran la puerta. Mi historia no pretende convencer a nadie, solo contar lo que viví entre descargas, anestesia y recuerdos rotos. Porque la salud mental no entiende de prejuicios, solo conoce la guerra silenciosa que millones libran cada día, sin aplausos, sin cámaras y sin que casi nadie pregunte.